Diolch. Fi yw Pythagoras, y gwrthwynebwr, ac mae gen i syniad. Os wyt angen adeiledu to, fedrwch defnyddio fferm fi. Pwy yw Pythagoras? Dyma Pythagoras. Fi gafodd fy eni ar ynys o'r enw Samos yn Groeg ar 500 cyn Christ. Enw ei mam oedd Pythia, a roedd ei dad yn masnachwr o'r enw Mynsathus. Mae'n cael ei adnabod fel mathemategwr a gwyddonydd da iawn, a'i syniad mwyaf enwog yw Theorem Pythagoras. Pryd mae Theorem Pythagoras yn cael ei defnyddio? Mae Theorem Pythagoras yn cael ei defnyddio yn mathemateg er mwyn ffeindio allan hypotenuse yn y triangle. Ydych hefyd yn gallu darfan fod y pellter rhwng dau lefydd. Mae adeiladwyr yn defnyddio fo i adeiladu to. Beth yw Theorem Pythagoras? Pythagoras yw fformula i weithio allan y hypotenuse triangle ongl sgwâr. Yr enghraifft o theorem Pythagoras yw tri wedi sgwario yn hafali 9 ac pedwar wedi sgwario yn hafali 16. Wedyn adio 9 a 16 i cael 25. Alys radd yn 25 i cael 5. Hwn ydi theorem Pythagoras. Yeah.